Haleluya. Amen. Nabichaye tumpe Bwana utukufu kwa sababu sote tumeweza kufika. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Duheze Imana icyubahiro n'abaririmbyi bo muri El Shaddai na Elohim. Atawaimbaji wote tumpe Bwana utukufu. Duheze Imana icyubahiro. Tumpe Bwana utukufu sote. Haleluya. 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 Tubane twese mu materaniro sote tuambatane kwa ibada kugira ngo twishimire Imana ili tumfurahie Mungu. Amen. Amen. Ureke utawanyikisha intekerezo, musifikirie mambo mengine, ahubwo tubane twese lazima sote tuambatane kugira ngo ibintu zose bigende neza. Ili mambo yote tuyafanye salama. Pastor atuyobore mu ndirimbo. Cha pastor tuongoze kwa nyimbo. Ari indirimbo nari natekereje nimba ivuga ngo zana imitwaro yawe uyimuharire. Kuna nyimbo ambayo hiyo baducurangire, leta mizigo yako tuipeye Mungu, hanyuma gira turirimbe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yongiye akoko nyine avuze ngira ngo nakonzi nanjye gusa ni hirya nahatangira harahandi muzi sawa nacurange turirimba ko usange Yesu zana imitwaro yawe uyimuharire. Ngwino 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 usange Yesu zana imitwaro yawe. Haleluya. Uyimuharire. Ngwino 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 usange Yesu zana imitwaro
Hallelujah, hallelujah.
mise alla strove alla gloria de Deus. Yesu asifiwe. Amen. Zani mitwaro yawe. Hallelujah. Uwimuhanire. Zani mitwaro. Zani mitwaro yawe. Uwimuhanire. Zani mitwaro.
imitwaro yawe uyimuharire. Hallelujah! Hallelujah! Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu Ndaishimia, nataka kupiga keyboard tena hivyo. Kweli. Kama hiyo ya asubuhi ndio urudilie. Asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah! Yanjye na wacuranze ya nyuma mu gitondo. Asifiwe sana. Kweli. Ushiremo izo ngoma zose hanyuma dutaramira Imana. Amen. Tuzamure Imana icyubahiro. Hallelujah! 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 Zani mitwaro yawe uyimuharire. Ngwino ngwino Ngwino, ngwino. Sange Yesu Usange Yesu. Zana imitwaro yawe. Imitwaro yawe uyimuharire. Hallelujah! Hallelujah! Najua siku za leo Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ambaye anatakikana tuwekee mahitaji yetu yote ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Yesu Kristo. Kweli. Kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba mambo yote ambayo yameshindikana kwa binadamu wote ambao ni wazito huku ulimwenguni, Biblia ikasema ya kwamba mambo hayo yote mbele ya mikono ya Mungu yote yanawezekana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza kuwa umehudhuria ibada mbalimbali ama umekuwa na nyakati za kuomba mahali tofauti, lakini hujaelewa ya kwamba ambaye tunaweza tukawekea mahitaji yetu yote sote ni Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake, kwa sababu huyo mwenyewe ndiye anaweza mambo yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Yesu wenyine ni wavuze ngo tuzane imitwaro yacu abafite baremereye niyoroheje, kuko tukiri no kwisi twese abantu bafite ibintu bibaremereye bitandukanye. Watu wako na mambo ambayo yanawasumbua, ambayo yanakaa kama mizigo, lakini akaimba akasema ya kwamba mwimbaji huyu, leta mizigo yako yote kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye ana uwezo wa kukufanya upumzike mizigo hiyo yote. Bwana asifiwe. Amen. Tushauti haleluya saba baadaye. Amen. Ndugu Ndaishimia kuja kupiga keyboard hivyo tuendelee kuhudumia. Bwana asifiwe. Amen. Tuzamure Imana icyubahiro. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah! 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 Amen. Amen. Katwongere dushauti zindi zibiri gusa. Tuweze Imana icyubahiro twebwe twese. Amen. Ab'Imana yagire neza tuzamura amaboko. Wale ambao Mungu amewabariki tumpe Bwana utukufu. Twongere tuzamura Imana icyubahiro twebwe twese. Tumpe Bwana utukufu sisi. Sana hallelujah! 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 Amen. Amen. Kananje ntanga izindi zibiri. Tumara dukomeze. Amen. Amen. Ari jambo pastor yavuze mu gitondo wabwiye. Kuna jambo ambalo mchungaji ambaye amehubiri wa asubuhi Avuze ngo abantu iyo birutse gutya, abayumbi iyo birutse gutya cyangwa abantu nyina bakristo. amesema ya kwamba waombezi ama wakristo wakikimbia hivi kwa kanisa Ngo bagomba kugaruka bafite ico bagarukanye. lazima warejee na jambo ambalo wako nalo. Hari uwogenda akagaruka adafite ico agarukanye. Kuna huyu ambaye anaweza akaende bila hata rudi bila. Ugiye ukagaruka gutyo wa muhungu wavuze ngo baswe bakubite ngo abone ikimugarura. Kama kijana huyu ambaye amesema ya kwamba warudishe ngoma hiyo naye aone jinsi ya kurudi huko. Ubushize tuvyina hano twariko tuvyina hano. Siku ambazo zimepita wakati tulikuwa tunahudumia hapa. Aza lira jambo ryo muri Ezra rivuga ngo Kukanja neno hilo ambalo linapatikana kitabu ya Ezra ambalo linasema ya kwamba ryarindi Ezra yaragiye n'ubwoko bw'abanyesiraheli. Hilo ambalo taifa la Israeli lilikuwa limeenda. Arangije Baadaye bashaka nko kugira ngo ubwo kugenda mu nzira. Wakawa na hofu ya kutembea njiani. Noneho batekereje baravuga ngo reka basabe ingabo zibaherekeze. Walipofikiria wakaomba wanajeshi wasindikize. Ariko Ezra arababwira ngo se twebwe twababwiye ko dufite Imana y'amaboko. Lakini Ezra akawafahamisha kwamba ninyi tumewafahamisha kwamba tuna Mungu ambaye ni mzito mwenye mikono. Imana ishobora byose. Mungu muweza yote. None dusubire mu gihugu twabwira ngo baduhe ingabo zituherekeze. Sasa turejee kwa nchi ambayo tumetoka watupee wanajeshi ili tuende. Iryo jambo ryatibutse turi hano mu Gisirimba. Neno hilo limeteremuka tokiwa hapa Hari tukihudumia. ikintu nariko nsengera nari maze imyaka 8 yose. Kuna jambo ambalo hitaji ambalo nilikuwa naombea miaka 8 yote. Imana iragisubiza bice mu Gishiriri. Mungu akajibu hiyo kwa sababu ya Iyo kuhuduma. twatubyina gutya twiruka ubu ufite ibyo wawugenda. Tukihudumia hivyo tukikimbia kuna mambo ambayo mahitaji ambayo tunahudumia. Nta muyumbe wuzimuka w'Imana ukwiruka atazi cyako. Hakuna muombezi ambaye anaweza akakimbie kwa akihudumia bila kuwa na jambo lolote ambalo limefanya ahudumie.
nimba udafite izo usengera Ikiwa huna mahitaji ambayo inaombea. ariko twebwe iyo tugiye Lakini sisi tukienda tugaruka tukabaza Imana ngo ese niki tunarejea washaka tunauliza Mungu sasa nini ambayo inaendelea. duha Imana icyubahiro. Nyosha utukufu wa Mungu. Rero nuzosubona tunyuzaho Kwa hivyo usimenya ukiwa ko unaona tunapita huko unafahamu ya kwamba hari icyo tuba twadukora. kuna kazi ambayo tunafanya. Duha Imana icyubahiro. Nyosha utukufu wa Mungu. Haleluya! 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 Amen. Amen. Yes, ijambo rya nyuma yavuze ari ku musaraba. Yesu jambo la mwisho ambalo amenena akiwa msalabani. Yaravuze ngo nimuzane imitwaro yanyu abaremeye. Amesema ya kwamba leta mizigo yenu nyote ambayo mnalemewa. Ngo naje ndabaruhura. Nani nitawapumzisha? Muzane imitwaro yanyu. Leteni mizigo yenu nyote. Va muri analyze. Toka kwa mambo ya Va muri kuangalia. tuzo gutekereza ngo Toka barani kwa mambo ya bana. kufikiria hao ni Zana wanani. imitwaro yawe ihe Yesu. Leta mizigo yako ikabidhi Namara Yesu Yesu Kristo. aragusubiza. Bana Yesu atakujibu kwa maisha. Haleluya! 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 Amen. Amen. Abayumbe bazima bose sirimba gutya. Hakuna waombezi ambao kabisa wako kwa Roho Mtakatifu na wahudumia kwa bure. Rero reka mwene data ducurangire. Kwa hivyo ndugu waendelee hivyo kutupigia na. Hanyuma gira dutaramira Imana. Bana tuendelee kuhudumia kuwa na ibada nzuri. Turanga Rwino, Rwino, Rwino. Usange Yesu. Zana imitwaro yawe. Uyimuharire. Rwino, Rwino. Rwino, Rwino, Rwino. Usange Yesu. Zana imitwaro. Zana imitwaro yawe. Bana nyiribike. Mungu muweza yote. Uyimuharire. Rwino, Rwino. Rwino, Rwino, Rwino. Usange Yesu. Usange Yesu. Zana imitwaro. Zana imitwaro yawe. Uyimuharire. Rwino, Rwino. Rwino, Rwino, Rwino. Usange Yesu. Usange Yesu. Zana imitwaro. Zana imitwaro yawe. Hallelujah. Zana imitwaro. Zana imitwaro. E do la savela de borde. Ai. Veloce da fare da dove ne vale.
tunapoteza yote, tunabomoa ngome zote za shetani katika jina la Yesu. Wa
nibaho umugisha mana mu izina rya Yesu kwiringirwa mana yo mana mu mbaraga zawe hayimbazwe izina ryawe mwami Yesu mana mu butware bwawe kila rimwe bipari haleluya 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 kila rimwe de bobre de bobre zalia mu izina ryawe icyubahiro ni wowe Visa de portement de visa. Alabra de sambino. Ukuri ko dushoboye mwami Yesu. Semani de la bonde la karama. Mwami Yesu. Niwe data wa twese kugarukire. Amashimwe kugarukire. Kuko uri imbaraga zacu. Kandi uri umunyabutware. Mu izina rya Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kubera ko Sokrate ari inshuti yanje. kandi muyoboye Sokrate. Amen. Sokrate kunda muyoboye. Sokrate hivi mimi ni kiongozi wake. None ga kandi tukaba turi kumwe na president w'abayumbe Nairobi Pastor. Hata tuko na president wa Pastor Yegere Nairobi yote. Mungu akubariki. Amen. Amen. Pastor Yegere president w'abayumbe ba Kenya. Imana imwereze umukisha. Tunamkaribisha sana pastor. Amen. Kiongozi wa Mbezi Nairobi. Amen. Kubera iyo mpamvu idakika nka 2 kwa sababu hiyo 5 nitumara dukubite gucyo wamusubi uko warumeze turucapa kiongozi wa
Mwicare Jackson Imana ibamugisha zahareruya nkazibiri gusa himbaza izina ryawe rikomeye ma uhimbazwe kuko ari Tra. Obizabre de lonye de Panteka. Biseneza man Feria, Genização de troca. Biseneza man uhimba Biseneza man Biseneza man asandi ku mugoroba mwiza uduhaye ma Biseneza man asandi ku mugoroba mwiza uduhaye Biseneza man Biseneza hariho benshi Imana babyifurije Imana ariko Imana bigezeho Zabiria de Vabre de la Ca. Il a rien de mise à la porte de base de la cathédrale. Numa. Hayindi Imana ikwiriye gushima uretse wowe wenyine gusama asandi kuko uri Imana yacu asandi kuko Mana ari wowe byiringiro byacu izina ryawe rishimwe turakwiyegereje Mana muri uyu mugoroba yemerera Mana utaramana nawe duhe gucecekera munsi y'ukuboko kwa Mana kugira ngo tubashe kumva icyatuzanye ahantu Mana izina ryawe rishimwe hejuru none n'ibihe bidashira amen Bwana asifiwe amen haleluya gusa haleluya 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 niba ducurangira iminota ibiri gusa niyo dusabye umuyobozi Bwana asifiwe amen ugire vuba ko batarashiramo igisirimba munyihanganire ntabwo ari ibisanzwe si kawaida kandi munyihanganire ntabwo nkunze kuvuga hano cyane na munivumilie sana ariko lakini ubu hari ikintu natahuye saa hii kuna kitu ambacho nimekigundua natahuye ko kuza mu materaniro atari ibisanzwe kuja kwa ibada si jambo la kawaida hari igihe nigeze kugeramo kuna wakati nimewahi mara kufika igihe nikamaliza muda nza mu materaniro nikija kwa ibada mfite bila nguvu nabona abandi bari kuririmba nikiwaona wengine wakiimba nabona bari gutambira Imana nkababara cyane nikiwaona wakimchezea Mungu na huzunika sana vuga ngo ma numvize imbaraga gusa ukinipa nguvu tu bongera nkagira imbaraga zo gutera na kuwa na nguvu za kushiriki kabasha gukora icyo abandi bakora mu rusengero na kufanya kile wengine wanakifanya hekaluni ndavuga ngo sinzongera gupfusha umwanya wanjye nikasema sitaupoteza muda wangu bure nza gutaramira Imana kuja kwa ibada Imana y'ijuru ibyemere kuko nayitaramira Mungu akubaliwe kwa kuwa nimemkeshea sinzigera mpfusha umwanya wanje ubusa nazo sitaupoteza muda wangu bure tu ndashima Imana yemereye nashukuru Mungu kwa kuwa amekubali hayo ndashimira Imana ko tigaye nza mu materaniro na kuja kwa ibada bashiramo igisirimba ngashobora gusirimba najua kucheza umunsi wa repetition wagera nkaza kurepeta siku ya mazoezi nakuja kandi ndakorari cyane n'umutima wanje wose n'ubwenge bwanje bwose Imana igumukisha Imana yabinyemereye nashukuru Mungu aliyekubali hayo yote nimba muza mubona nsiri mkiona mimi nacheza kabona bashizemo igisirimba wenda ndatambutse mnapita hapa ibitabarimo bashobora gutekereza ngo uriya muntu yasaze wanaweza wakazania mtu huyo amekuwa ariko ntabwo ari ibisanzwe lakini si kawaida icampa nawe ngelipa na wewe bitahura uweze ukazuza mu materaniro ufite kwa ibada ukiwa na lengo amen kubwizo mpamvu kwa sababu hizo ndatera haleluya zitatu gusa zo gushima Imana zitere kubera ko amen haleluya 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 Amen.
Imana ibaho umugisha. Amen. Imana ibaho umugisha. Kubera ko Sokrate yaduhaye umwanya. Reka muri turo. Rimpereze. Amen. Rigira umumaro. Nundi ufite aho ya Rumenge banza witonde. Rume. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Imana ibaho umugisha. Hari ikintu kimwe natekereje kandi nagitahuye. Uyu mwanya mpagarikiye. Uzi ko Imana iguha umugisha ubu butunzi. Buraza gukorera n'Imana. Mukomere president wacu amashi. Imana imugirire neza. Sokra. Bwana Yesu asifiwe. Reka iryo turo turishimira Imana. Iyo sadaka. Dakika gusa zibiri. Kubitaho.